Последнее время мы слышим печальные новости из стран Ближнего Востока. Массовые антиправительственные волнения и беспорядки в разных городах Сирии, направленные против президента страны Башара Асада и на прекращение почти 50-летнего правления партии Баас, осенью 2011 года переросли в открытое вооружённое противостояние. Этот конфликт перерос в жестокую войну. Войну, которую называют гражданской. Она представляет собой внутренний конфликт и является частью серии революций, называемой «Арабской весной». Война, начатая за сферу влияния группировок, претендующих на власть в Сирии. Она влечёт за собой социальные потрясения по всему арабскому миру. Цигахь дӀабоьдуш берг цхьа шеко йоцуш политический тӀом бу. Оцу политический тӀам юкъе вай махкара нах бохка гӀерташ, нохчий цӀе йоккхуьйтуш, Россин пачхьалкхан цӀе йоккхуьйтуш, специально, тӀаккха шайн беш западный спецслужбаша цара болх бо иза паччахьо шен къамелехь билгал дина, гӀазот дуй, даций бохуш дерг вообще дийца а ца оьшуш, гӀазотаха, тӀаккха цхьаллиг цхьа хьакхалуш хӀума а доцуш хьал ду Сири пачхьалкхехь дӀабоьдуш дерг. Сири пачхьалкхе дукха онда йоккха, баккхийра Ӏелам нах болуш, бусалба дина онда шен бух болуш меттиг ю иза. Тахана цу махкахь Ӏаш болуш болу баккхийрачу Ӏелам наха оцара ду аьлла доцуш долуш долу гӀазот, кхузахь муха эр дара и гӀазот ду, я цига гӀазоте баха беза. Цундела и ца аьлла аьлла тахана цигахьа Мухьаммад СаӀид Рамазан ал-БутӀи бохуш воккха Ӏелам стаг вара, хӀара цхьа а гӀазот дац, аша лелош дерг хьашт доцург ду, вайна питана, вайна зулам ца оьшура, цо алар бахьана долуш, кху дуьнен чохь гӀара а ваьлла, и санна волуш волу Ӏелам стаг, кхин хьан ваккха дуьнен чохь ван а воцуш волу и Ӏелам стаг оцу Делан мостагӀаша вийна, цигахь берш арабевлларш именно хаварижаш бу, тӀаккха ваххабисташ бу, тахана шаьш санна берш дуьненан еа маьӀӀера шайга ладугӀуш болу шайх тера берш уьш бу цара цига тӀекхойкхуш берш, цундела вай оцу хӀуманах чӀогӀа Ӏехадала а мегар дац, тиладала а мегар дац. На страницах некоторых известных газет появились статьи, где высвечивается корыстное, жгучее желание Запада видеть чеченцев участниками сирийского конфликта. По некоторым сведениям, в СМИ также появилась фантастическая цифра об участии в Сирии против правительства Башара Асада батальона мусульман-чеченцев до 600 человек. Информация об участии чеченцев в боевых действиях в Сирии была опровергнута главой Чеченской Республики Рамзаном Ахматовичем Кадыровым. Мы прекрасно помним, как в период активных военных действий в Афганистане СМИ со ссылкой на западных политиков и военных утверждали, что в этой стране против коалиционных войск воюют чуть ли не десятки тысяч чеченцев. Неспособность штурмом взять лагерь талибов оправдывалась тем, что якобы чеченцы оказывают ожесточённое сопротивление. Когда взяли в плен защитников известного лагеря и доставили их в Гуантанамо, среди них не оказалось ни одного чеченца. Что же касается нашей молодёжи, то молодые люди должны вести борьбу со своими внутренними недостатками, пороками, воспитывать душу. Это и есть тот самый джихад. Джихад — это прежде всего усердие, так как пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, пояснил одному юноше, что его джихад — помогать родителям соблюдать пост в месяц Рамадан. ДӀабахана хир болуш болу нохчий цигахь уьш муьлш бу? Сире боьлху шаьш аьлла, дӀабахана хир болуш болу. Шаьш цигахь, Сирехь халифат олу дахана ду боху. Халифат олу боху. Валлахи, биллахи, тасдеш Делан Къуръанах, цаьрга халифат кхолуьйтур ма яц цигахь. Цара кхоьллина йолуш йолу халифат Шемахь болуш болчу нахана тӀехь хезаш оьшуш ма яц. Сирера Ӏеламнах, тӀарикъат Ӏеламнах ма бу. Дуьне йиъ маьӀӀера дин ца девзаш, тӀаккха, шаьш, тӀом бу бохуш дӀабахана, Россин пачхьалкхера хуьлу уьш, муьлххачу Ӏарб-махкара хуьлу уьш, но цигахьа, тӀаккха, цхьа Джабхатун-Нусрати олуш ву, Катибатул-Мухаджирин, полк ю шайн, йоху тӀаккха Дудаев, велчий вац и накъост, и боху Ӏадуьйтуш дуьйхьна, цуьнан цӀарах кхоьллина цхьа полк йолуш, муьлш бу, ваххабисташ бу. А журналистам подходит фраза «Джихад пера» — доносить до людей правду, приумножать в мире добро, бороться за справедливость, а не вводить в голову молодых людей смуту. Они должны понимать и доносить до общественности, что вопросы, которые сейчас решаются в Сирии, далеки от принципов ислама. Настолько очевидно, почему этот конфликт сирийский, почему были конфликты до него. Это одна большая страна, Америка, решает руками одних мусульман задачи, связанные с отторжением от власти других мусульман. И при этом кто-то туда рвётся якобы помогать. У меня вообще вопрос такой. Когда явно Америка воевала против мусульманского Ирака, когда вешала президента и боясь, что об этом не узнает мусульманский мир и не оскорбится, устроила утечку информации и на весь мир показательно вешали президента, в то время, когда даже маньяков вешают там или расстреливают не публично. Тогда почему-то эти патриоты не рвались помогать иракцам, не рвались помогать афганцам. То есть там, где действительно, если они говорят, что они такие ярые, хорошие мусульмане, там, где действительно шла война против мусульман, не вмешивались. Как только между мусульманами происходит конфликт, сразу идут. И идут на чьей стороне? На стороне тех, кто слушается Америку. Значит, на стороне Америки. Какой молодой человек может мнить, что он на пути газавата, на пути джихада, и что он попадет в рай, помогая Америке, столько бед принесших мусульманским странам, реализовывать новые свои задачи? Это война политическая, где от прихоти и алчности руководителей воинствующих сторон страдает и будет страдать, к сожалению, простой народ Сирии. Каждый чеченец сопереживает народу Сирии. Мы знаем, что такое война, и скорбим вместе с простыми людьми, втянутыми в этот корыстный конфликт. Позиция чеченского народа — это позиция искреннего сопереживания, а наше место в этой ситуации около отцовского очага. Джихад чеченской молодежи должен проявляться в учебе, за книгой, в созидательном труде, в кругу родителей и в оказании помощи нуждающимся. Иначе наша молодежь будет обманываться всеми, кто далек от принципов ислама.